gaychamv taanv hei katumcna taanc gut khang kage mpeyna nai the. Matthew 9 tuang 37 khou kumna salou e. Khoutei kamei rui kaziap nunc khou sa the, lau tai khang thu gay the, tiki tai nimei thu raw the. Kachangc changna lau tai khang hei mpeyna nai chang ding the twmei asei Assam khou, ramhmei thei West Bengal khou, ramhmei thei Tripura khou, kadai swna seiluan Umrangso ta gutmei ganv khou mi hei nai chang ding the twmei kumna how e. Bam Jisu Khrista rui na lau thu mpeyna daina nai the, tiki lau taimei thu raw e, lau taimei kage nai e twna saloumei tei kachangc ding e twmei lungning khou kumna ning patmei nai e. Matthew 28 tuang 19 khou Bam Jisu Khrista rui na kumna saloumei lat tei aniu thay e, how e. Hei zaeng rui nangniw tat lana zaat kapwm ta aziap kasiamh o, kaniw ta Pu, Nac Mpouh khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou diluplou o. Bam Jisu Khrista tuang Great Commission mi hei kage nai twna aniu khang dinclou bam tuang e twna how e. Kumna mi khou tei zauc kei thei aniu military tuang term khou sinsw bammei go twna sa e, go, tat thu twmei hei sipai tuang command, tat mak nuh makmei, tat mak nuh makmei tuang e twmei aniu guay how e. Mi hei request swlou mak ge, please, nzauc nzianna tatlou, nangniw tatlou nuh pui ndai twna sa mak ge, tat thu, tat lana aziap kasiamh tho, gaymei tuang cham hei dinclou tho, lwmloumei nunc guay tei Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei zanc khou diluplou tho. Mi hei aniu kachangc changna taw hei the urgency of evangelism, gaychamv dinhmei tuang taanv hei katumcna taanc gu khang aniu kage naimei how e. Kumna mission, mission tw bammei aniu tabui cho twmei zaucmei ganv khou mission twmei lakang hei meic ganv khat ta, ramhmei tei group akhat ta taanv mak nuh makmei tuang taanv tiiloumei tuang kathau ta tei sa tuang e, katuang responsibility, katuang assignment. Kumna aniu mission tw kan ta mi aniu rang khat tuang taanv khat taanc pat khang aniu khang responsibility, aniu khang kathau assignment tiilou tuang e, aniu guay thayna e tuang e. Kumna Latinmei lat khou mission twmei kabah hei tabui cho tw tiki ndiuloumei, sending, send twmei tuang lat re tw aniu guay thay e. Kumna Jisu rui kum timei zaeng khou rui na John 20 tuang 21 khou zauc e thei, Apu rui ata ndiuloumei kumcna ai ni nangniw ta ndiulou the. Pu Ravguangc rui Kanac Jisu Khrista ta mi mbaanv kandih khou hei mission, katuang mission akhat khang diu guang tuang the. Mi kiu tabui tuang mission cho tw thei, paapcmei nunc khang theiclou khang mi Jisu tuang mission the tw tuang e. Kata kumna ndiu guanglou tuang the. Mi tei kumna Jisu rui na aniu ta kaphaan khang, gaychamv dinc khang mission, aniu tuang thau, aniu tuang assignment, katuang phaan tei taanc diu khang, aniu khang mi tuang taanv duan hei taanv khang, aniu lwmloumei maansei nunc guay tuang thau, katuang duty, katuang assignment akhat mi hei tiilou bam the twmei aniu guay mei mpeyna how e. Hei zaeng rui lwmloumei tabui thau thau bam puni, lwmloumei kathuic rui na karan karanna ai ni Ravguangc tuang gaychamv lat hei maansei ganv khat khou dinclou khang athau daihmei akhat re twmei thay nina e tw aniu guay how e. OT ganv khou rui aniu zauc rey zauc khou mission, mission tabui, Moses tuang mission hei tabui cho, Joshua tuang mission hei tabui cho. Moses le Joshua tuang mission hei Israelmei nunc guay ti hei Kanan kandih khou kaniw guay ta ndiu nduang guanglou khang twmei tei kanei tuang mission the, kanei tuang assignment Ravguangc ni kanei khang tiilou tuang the ti tuang e. Deuteronomy 3 tuang 28 khou zauc tei how puni. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista rui na tingkum 12 khou tei, tingkum 12 khou thauna kapu rui ndiu guangmei tuang mission tei kamei taanc thau kamei how e. Jerusalem tuang ravkai khou priest amu nunc, uza nunc dang khou ding dungc lana ncham bammei ganv kapui kanei kapu rui na phu guang kamei tuang context khou tei Luk 2 tuang 49 khou zauc e thei kamei rui kum sa e, Apu rui ndiuloumei taanv khou tei ai taanc nina de. Apu rui ndiuloumei, Apu tuang taanv tei ai taanc nina de, ai taanv khang de. Kamei sadaw kamei tei how e. Kumna kachangc changna kamei rui tingkum 21 guangmei ganv khou kamei rui kum sa e, It is finished. Tau thu Apu rui ata ndiu guangmei atuang mission, atuang thau, atuang responsibility, atuang assignment taanv khang ndiu guangmei tei ai tau thu taluailou kan the. It is finished. Mi kiu tabui tuang cho? Kamei hei maansei bung puak rui puangc guang lana kamei rui na cross khou ryanra khang la thei lana aniu khang ringh bam kata lwmloumei nunc guay katingsaengzaeng ringcsuangmei tuang panty tiilou khang mi hei nang tana taanc thu de twna Ravguangc rui na Poubauhmei Jisu Khrista ta kapu Ravguangc rui ndiu keyloumei tuang taanv tei kamei taluailou kan the. It is finished. John 19 tuang 30 khou zauc tei how puni. It is finished. Luai the twna samei kiu tabui cho tw thei, ringh bam taanv khou kamei taanc nimei lang tei taluailou kan the ti tuang e. Kumna zaeng khou rui na Jisu thu kamei mi tuang kandih khou bam bammei tuang ganv khou katuang mission taluailou kan the ti tuang e, kathau tei taluailou kan the. Tiki ntau thu aniu tuang mission, aniu tuang assignment, aniu tuang duty di the ti tuang e. Kumna zaeng sa aniu evangelism gaychamv dinhmei hei katumcna aniu ding gu khang nai the. Tabui zaeng mi gaychamv dinh khang na sa bam tuang, tabui zaeng khou rui gaychamv dinc bam tuang. Mi hei Ravguangc tuang commandment, Ravguangc tuang latdanv de ti tuang e. Kalau ta pa pa kamei Matthew 28 tuang 19 khou, nangniw ta lana za kapwm ta aziap kasiamh o. Go and make disciple to all nation. Ravguangc tuang commandment, Ravguangc tuang latdanv de. Aniu taanv bang nuh mak ge ti tuang e, gaychamv dipmei tuang taanv e. Kumna taanv rui akhat tuang 8 khou tei ni zauc e the. Jisu Khrista rui kamei tingkauh ku datmei hu khou, kaziap nunc khou kadilou kamei tei aniu guay how e. Nangniw khou Bumaengh Nthanmei guanglou pwkhou, nangniw pumtan laatow puni e. Kamei ascension tingkauh ku datmei hu khou tei, ai tingkauh ku kani the, ai nangniw khou Bumaengh Nthanmei tikeylou dat puni. Kumna mi tuang Bumaengh Nthanmei tuang paan khou tei rui, mi tuang Bumaengh Nthanmei tuang pumtan paan khou rui nangniw atuang gaychamv hei ding khang nangniw pumtan laatow puni e. Nangniw pumtan laatow puni, mi ganv khou kiu, Jerusalem khou, Judea le Samaria kapwm khou khatni kandih tintow nganvna nangniw alam khou dinc khang e. Taanv rui akhat tuang 8 khou zauhmei ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista rui tingkauh ku dat kan the. Ku nimei hu ai kumei ganv nangniw khang Bumaengh Nthanmei lou du puni. Mi tuang Bumaengh Nthanmei tuang paan khou tei rui nang ai asei aniu gaychamv dipmei ganv khou pumtan laatowna Samaria khou, Judea khou, kandih tintow kaguayna khou nangniw mi tei dinc bam khang e de. Ntaw kabangc khou hyloumei maansei nunc guay rui na mi tuang latdanv di piuna aniu khou gaychamv ding guanglou timei zaeng khou rui, asei hei aniu Jisu Khrista tuang na, Jisu Khrista tuang ziap, aniu ringh bam laatowna, tingkauh tei aniu khang di the, neihlamei laatowna bammei hei, mi tuang commandment, mi tuang latdanv hei piuna taanlou tei aniu laatow tuang e ti tuang e. Kum zaeng khou, how do we receive gospel? Aniu kumhmei tuang khou rui aniu ni gospel laatow bam tuang. Asei hei maansei azuh rui na, katuang kapanty kat patloumei, katuang kaganv kat patlou kamei, katuang sandui silan kat patlouna aniu khang ringhmei tuang cham, Jisu Khrista rui na aniu khang guangna theicloumei tuang cham tei dinclou twna asei aniu ni Christian sw towna zu zuna thei sini, neih khat tu ai suai mak tingkauh ku puni dei tuang diu gaymei, machun gaymei tei asei aniu laatowna bam tuang e. Mi hei ganv khat rui ryanralou timei zaeng khou rui e ti tuang e. Aniu ni maansei ganv khat khou ryanralou dat khang, mi tuang gaychamv tei dinclou dat khang, Jisu Khrista rui aniu khang assignment, gaychamv dinhmei aniu tuang mission the ti tuang e. Asei India khou Christianity, Christian guangmei hei takumh tina guang tuang, thow rui na ryanralou tina, AD 52 khou Saint Thomas kamei rui na guangna theicloumei paan khou rui asei India khou aniu gaychamv, Jisu Khrista tuang cham tei aniu laatow bam tuang e ti tuang e. Hei na ram makmei asei hei William Carey kamei rui missionary sw lana 1761, 17 August khou kamei hei Serampore tuang founder the. Kakai kasam gaymei foreign kandih tim patlouna asei India khou ryanrana guangloumei paan khou rui asei aniu mi tuang gaychamvmei sw towna bammei tuang e. Hei na ram makmei asei hei North East khou aniu gaychamv laatowmei hei takumhna laatow tuang cho tw e thei, Nathan Brown twmeipu 1836 khou kamei China tat nimei tuang changkam, China khatni Burma tat nimei tuang changkam khou Assam khou bam khanlou lana, aniu khang Ravguangc tuang gaychamv tuang thu tei linglou tina asei aniu gaychamv laatow bam tuang e ti tuang e. Hei tei rui North East khou the, kumna Manipur khou tho aniu takumhna asei hei gaychamv, Ravguangc tuang gaychamv hei laatow bam tuang. Reverend William Pettigrew 1894 khou kamei rui na guang lana Imphal khou aniu khang gaychamv ryanra lakna kamei dinclou tina asei aniu Ravguangc na sw tow bam tuang e. Kumna kakhou tei rui laa dat lana aniu Zeliangrongmei Mei Pak Namdi Zinang 1915 khou kamei Jisu Khrista ta karingh bam kaipouc the twna laalou, kakhou rui na aniu gaychamv hei mi sw kadai dat lana aniu asei Ravguangc na sw tow bam tuang e ti tuang e. Kumna aniu Nruangmei khang rui twna Miss J A Rose kamei Asapali khou patna theiclou kan e. Hei na ram makmei asei hei Orissa khou Graham Staines kakai puna ganv thumh kana ganv nei le kata Manoharpur, Odisha khou 22 January 1999 khou gari lungc khou mei raw bin kamei tei tabui khou zaeng khou rui aniu khang gaychamv dinc khang guangmei zaeng khou rui ryanra lana kapanty nganvna katlouna theiclou tina asei aniu Ravguangc tuang heikumhmei taw karuh khou papat kamei maansei guay rui ryanralou tina aniu khang mi tuang gaychamv hei aniu sw tow bam tuang e tuang e. Kum zaeng khou rui nzianmei nunc sei hei heikumhmei maansei guay rui aniu khang kaniw tuang panty kat patlou mak khwan ni thei asei aniu Christian sw tow lak ni tuang e. Jisu Khrista ta aniu kalun thay lak ni tuang e. Tiki ganv khat rui ryanralou twna, kazei keylou twna, kapanty tii patlou twna, aniu mi tei laatow bam tuang e. Kummei zaeng khou rui sei hei three main mission of the church, phuamling akhat lwmloumei maansei khat rui katuang kathouc daic kathumh nai e. Mi hei Pope Benedict rui na saloumei tuang lakang, saloumei tuang point kathumh e. Nang lwmloumei maansei khat sw e ti thu, nang phuamling khat sw e ti thu, nang reyliangmei khou nang tuang mission, nang tuang thouc kiu gaychamv dinhmei na ramh e. Tiki reyliangmei khou nang to take care for the poor, nang lungcsi lungcraumei ta kadanlou ni nai, lungcsi lungcraumei ta nang zauclou ni nai, mi hei phuamling khat tuang duty, assignment, katuang mission the twna sa e. Kaneimei khou to evangelize, gaychamv dinhmei. Jisu Khrista aniu khang guang pualoumei, guang theiloumei, kamei tingkauh ku ta kamei aniu ta la khang guang dat nimei, Mi khou lwmlou khang aniu maansei guay ta zay guang khang gaychamv dinc ni aniu tuang thouc khat the kaneimei khou. Kathumhmei khou to worship, Ravguangc ta thuancna kalummei. Mi kathumh hei thu sw bang nuh makmei. Three main mission of the church. Church akhat tuang, lwmloumei maansei khat tuang kadai swmei kuidunmei tuang thouc, katuang mission, katuang assignment the tw kum sa e. Kumzaeng khou taw sa kamei kumna, the urgency of mission. Mission tuang taanv aniu taanc gu khang mpeyna kage nai chang the. Gaychamv dincmei hei mpeyna kage nai the twmei aniu guay how e. Mi kiu thu taw hei, mi tuang mbaanv kandih khou hei population aniu zauc zauc khou, world population hei 8.2 billions, billion 8.2 hei mbaanv tuang population the twna sa e. Rey khou thu China rui hian tuang e kin taw India rui na population maansei sing hian dat kan the. India hei first the, China second kei e, USA third kei e. Kumna Indiamei tuang population azu cho tw thei 1.46 billion. Mi as of 2025, sei 2025 nganv khou mi census swloumei tuang e. Kummei zaeng khou mbaanv kapumna khou hei world statistics zauhmei ganv khou Christian hei thu 2.382 billions. Mi percentage khou sa e tei 100 phay khat khou 31.11%. Phay khou saruk 31 na point 11 rei Christian bam e. Kaguayna zauhmei ganv khou Christian rui gei bam e. Tiki niw India khou chakei datmei ganv khou thu aniu tuang mission ni dai nai e twmei how puni. Islam rui na 1.907 billion e. Percentage chak pat ri thei 25.9% khou e. Hei tang khou non-religion samei ta atheist, lwmlou makmei kazat baih baihmei 1.193 billions. Percentage khou chak pat ri thei 15.58% hei nai e. Hei tang Hinduism hei world khou mbaanv khou zauhmei ganv khou 1.163 billions Hinduism tuang population e twna sa e. Mi percentage khou chak pat ri thei 15.16%. Mi aniu guay how e. Kumna India khou zauc khou bi ganv khou Hindumei hei azu cho twmei ganv khou 827 crore. Mi hei 100 khou chak e tu saruk phay khou hei, saruk 108 na point 5 hei India khou Hindumei de twna sa e. Only 19 point something lam hei 20% na de Christian hei. Kumna Islam lam ni Muslimmei rui azu cho tw thei 138 crore. Samei tu mi 14.2 percentage. Phay khou saruk, phay khou saruk 14 na point 2 hei Muslimmei e. Christianmei rui zauhmei ganv khou azu nai bo. Saruk phay khou 2.3, 3.2%. Saruk phay khou saruk 2 na point 3 na de twna sa e. 24 crore Christian nai katinna de. Tiki Hindumei rui na thu 827 crore nai tu. Mi hei, mi nunc guay ti hei aniu gaychamv dinc lana Jisu Khrista ta karingc bam lam, Jisu Khrista ti hei karingc bam kaipouc the ni tiilalou khang aniu tuang mission daihmei the ti tuang e. Kumzaeng khou seimei guay na salou nimei thu nzianmei nunc, India khou crore 127 karingc bam lam thay makna bammei nunc ti hei tithaylou khang aniu tuang mission, aniu tuang assignment, aniu tuang duty, aniu tuang responsibility daihna nai the ti tuang e. Kumzaeng khou nang ai asei Ravguangc na sw tow bammei hei ni maansei ganv khat rui kat patlouna, kapanty tii patlouna, ryanra khanglou tina asei aniu sw tow bam tuang e. Kumzaeng khou rui na aniu ni ngammei lungc khou aniu tuang mission, aniu tuang assignment, aniu tuang duty, aniu tuang responsibility hei taanc gut khang mpeyna nai e, taanc gutmei nunc sw khou twmei aniu meic guayna khou kariatlou nimei tuang the. Kumna mission hei mpeyna kathiak taanc gut khang nai de. Ai William Carey kumna pumtan ta pang ngam mak khe, ai Nathan Brown kumna sei hei gaychamv dinc ta bam ngam mak khe, ai William Pettigrew kumna ai ta patna gaychamv dinc bam ngam mak khe. Okay, chum de. Kalam kathumh nai nang gaychamv dinc ta nuhmei hei physically nang ta patna dinc nuh e. Taw hei Thomas, Saint Thomas kum, William Carey kum, Nathan Brown kum, William Pettigrew kum. Tiki tu mi guay ta ai physically apumtan ta patna taanc ngam mak ge tw e tei kachang khat nai dat di e. Financial support. Nang tuang sandui silan katitna si nang guangmei missionary khang, evangelist khang, ramei tei theological student sponsor sw bammei, ramei tei lungcsi lungcroumei khang, orphanage kummei khang zauclou bammei, ramei tei ta widow, widowers, heikummei guay khang nang tii patlou bammei tei nang mission tuang taanv taanc bammei tuang the tuang e. Kadai sina missionary evangelist nang phaan gaychamv dinc ta bammei nunc guay khang nang tuang sandui silan katitna sina nang tii patna na nang sw nuh de. Nang tuang bank account khou sei hei lakh lakh crore crore lou bam tuang ni. Tiki mission nang tu tii pat khang mak ge tw bammei khang sa nai bam nuh e. Tingkum 66 panguh tangmei Muslimmei beggar karapei khat bekha kakha guang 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 kamei hei lai khou, kundum lai khou, ramhmei thei ramh tuang kouc khou paisa thiloumei, sarinmei tuang paisa thilouna kamei piu tow makna thei kamei Nagaland Post khou patmei how e. O, mi zauc tiki asei aniu khou nai bammei tuang sandui salan lungc gay aniu guay hei agam aga la aniu ri lana bammei tei nang tuang panty, atuang panty patmei ganv khou nsa ding e ni. Hei tei khang suang ta aniu ring bammei ta khou gaychamv khang, gaychamv tuang taanv khou mi hei tii patlou the, gay hak ni tuang e. Mi tuang bekha kakhameipui beggar pui khat katuang theihmei dang khou syan kouc bun patlou lana, syanlou reymei guay ta mpeyna kasi gutmei how the. Kummei tuang hei aniu howloumei nai e. Kummei zaeng khou rui sei nang tuang bank account khou syan azuh nai bam nuh e. Hei tei nang piu makna nsa rumh maimei khang suang nang mission khang tii pat ro tw tuang e. Hei tang khou rui na kathumhmei khou last option, nang pumc ta pat ngam mak, syan tii ngam mak, tu sin thu. Guay mi kanei hei apumc ta patna ta ngam mak ge, syan ni akhou mak ge, kum bam sin nang mi hei thu sw mak nuh makmei akhat nai e tw tuang e. Nang tuang ravsuai thu nang huayneylou bam nuh khwan e na ning e. Mission khou kalummei twmei daic liangmei tuang the twna sa e. Daic liang e twmei aniu guay thay e. Jisu rui kaziap 12 ta bumaengh khwanmei tuang taanv khang ndiu pat nimei ganv khou chingbu thangc kulana kamei rui kalum kan e. Luk 6 tuang 12 katei how puni, Jisu Khrista rui kaziap nunc khang bumaengh khwan khang ndiu bammei ganv khou kamei kalumlou kamei tei kalummei hei bumaengh khwanmei tuang taanv khou mi main the tw tuang e. Nang kalumlou bam nuh the sei nang tuang syan rui nang pumtan ta pat ngam mak ge the. Kum tina Luk 10 tuang 2 khou lau tai nimei maansei gayna pat khang aniu kalum o twna Jisu rui saloumei how e. Lau tu mpeyna dai the, lau taimei thu raw the, lau taimei thu raw the, nap tu mpeyna min bam the. Asei India khou crore crore Jisu Khrista ta thay makna bammei nunc guay tei aniu tuang mission daihmei khat the. Kumna nang tuang ravsuai rui asei aniu mi hei huayney ni bam khang nai e. Mission tuang statement khou kum sa e, nang tanv rui tat tang ngam makmei bam tei nang khubu rui tat tang nuh e ta kum sa e. The place where we can't reach by our feet, we can reach by our knee. Mi samei kabah thu aniu khuk swn key lana Ravguangc khou huayneyloumei ganv khou nang tuang atuang panty khou mission and evangelism tuang taanv daihna taanv nuh e. Nang tanv rui tat tang ngam mak sini, nang tuang paisa rui pat key ngam mak sini, nang tuang ravsuai nang khubu rui nang tat tang nuh e. Mi hei daic liangmei tuang lat re. Kumzaeng khou nzianmei nunc, nkingna bammei nunc, zauclou bammei nunc guay, asei aniu tuang mission, aniu tuang thow, aniu tuang assignment, aniu tuang responsibility, aniu tuang duty kata bui cho tu thei, mi tuang ntaw India khou naina bammei 80.5% crore, 827 crore naina bammei ti hei Khrista khou zay guanglou khang twmei hei aniu tuang thow daihmei the, aniu tuang mission daihmei the. Kumzaeng khou thow kummei tat pat ngammei hei tat patna tang khou physically ngam mak puni katuang sandui rui na aniu tii patna missionary evangelist mak khou chui khou, missionary evangelist khang sandui tii pat ngam mak bam puni, nang tuang ravsuai rui na aniu huayney lana lau daihna taimei nunc, nap gayna tai guangmei, bumaengh gayna khwanmei nunc sw khou twmei hei kariaklou nimei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan diu tho. Amen.